Et salut la Poké Family, aujourd'hui on se retrouve pour le booster numéro 5. Ouais, si je monte que 4 doigts, ça craint. Booster 5, 151, c'est parti. Ça sent le hit, ça sent le banger, ça sent le track. On y croit. Énergie de base. Magnétique. Chenipan. Evoli. Oh là, j'ai l'impression que c'est encore une holo au fond. Tadmorve. Reste. Oh là là là. Persiane. Gros Tadmorve. Alors là, si ça sent pas la grosse daube. Nidorino. C'est marrant, on a plein de ténèbres dans cette énergie ténèbres. Un Krabi et une holo. Youpi. Ah bah c'est Aquali au moins, elle est jolie. Allez, ciao.